fait, là, ce qu'ils sont en train de faire, c'est juste Mais non. chacun son Mais oui, c'est Allez, enflammez ça. Bien sûr. 给我快，叫吧，叫的多了。 这个叫 En fait, là, ils sont en train de mettre de l'huile sur le truc et après, ils mettent le feu et voilà. Oh, c'est mieux si mettez du magma dedans. Ouais, mettez de la lave, moi, je sais pas. Ouais. On dirait un volcan, ce truc. Et ouais, à la base, ils sont là pour l'éteindre, hein, pas l'allumer. Ils sont pas trop doués pour l'allumer. Ouais. 不大容易点着。还不大容易点燃，那是木头不是很易燃吗？然后肯定是比较结实的。 Oui, à moitié. Les gens, ils sont à 30 mètres. Desde Ginebra, 1 de agosto 2016. 要里面要是 Ouais, ça va faire un volcan bientôt. 对，结实不大容易。要很松的木头，很快就是烧了。你把草的到时候很容易点起来，一会儿就结束。 One. No. C'est ironique. En fait, je jure que c'est tout accéléré. 它的交汽，交汽油的地方就快。对。然后你看见交汽油的地方就快。汽油特容易燃。那个木头还不大容易烧起来。 Oh. Oh. Mais qu'est-ce que c'est mal. Eh ben, on te fait, je crois. J'ai envie de la mettre. Ah, il y a un même. 没怎么开的，没出去。 Ok. iPhone 10 fois mieux. En fait, on va presque rien. Bah si. Mais voilà, je vous avais dit, c'était pas normal le feu qu'il y avait là-bas. Si, c'était normal. Mais non. Si, après, j'ai recommencé à y aller. Ouais, mais allez. Moi, je vais le mettre quand ce sera tourné. Tolkien, il est où? Laurent, hein. Mais oui, il fallait engager Laurent et ça a une heure. D'abord, je prends juste une photo là. C'est quoi le truc? Ouais, le souffle, purée, ça serait parti en 2 secondes. 你看烧起来也比较困难。 Juste prendre une photo là. Non, mais là, c'est Allez. Ça crame. Non, mais ça, là, tu l'as servi tout le temps. Bah, tu l'as. la taille de l'arbre. Moi, c'est pas grave. Ok, vidéo. J'y crois pas. Regardez que ça va à l'intérieur, ça va. Le Tu peux faire quoi? 那个喷水东西准备好。 Ouais, on va tomber sur ta place. Voilà. 结束之后，它肯定会有水分的浇灭。对。
Par contre, il y aura le miel. Mets la lumière sur ta face, sur la face de Shiny. Genre quelqu'un qui j'ai pas de J'ai cru que c'est pour être. Sauf quand tu fais ça. Alors, il y a brûlé. Il était grave égoïste. T'as mis aucun pied. Ouais, aussi les trucs. Ouais, tu t'en veux encore? Non, ça va. Ouais, je vais parler. Non, mais je parlais à Catherine. Tu as fait quoi avec... Vas-y, moi je vais parler. Il est quoi là? Ça marche toujours pas, hein. Moi, je peux le mettre quand il y aura de la lumière. Ça marche pas. Ça a brûlé un tout petit peu, quoi. Cosa que viene del otro lado para Ça a acá. brûlé un millimètre. Hashtag Elena. Ahí le van a ir echando. Hashtag les... No, dude. Ça va, j'ai été chaud, Non mais t'inquiète pas. J'ai jamais dit ça. Non, mais faut que ça pète. Si, mais ça éclaire.它其实往火上浇点汽油，它就 Non mais attends. Ah voilà. Ça éclaire beaucoup. Voilà, ça se fait. 好像那边厉害，这边还是这儿好像不大行。 En fait, de l'autre côté, il y en a beaucoup plus. Attends. C'est vrai, de l'autre côté, il y en a beaucoup plus. On voit qu'il y a... 另外一边。 Ouais, l'autre côté. Ah, mais c'est après. On voit rien. Espèce de caca. Essaye de voir quelle taille. Oh, on a vu un volcan là. Un volcan qui brûle.浇点汽油。 Ah, mais c'est en chinois. Oh, c'est bon. Brown 老是起不来了。 Ah, on voit rien. Ça vient. 有火的地方浇汽油。 Non. Ok. En fait, c'est peut-être qu'il avait un non mais il est en 是不是也不敢浇的太过分？ Là, ça fait beaucoup. Fais une photo. Ça fait pouf. Ça fait pouf. Mais bon, quoi. Eh, là, ça éclaire bien. Là, ça éclaire bien. Bof, hein. Attends. Non. Moi, j'ai pas envie de faire ça, mais regarde ça. Ça fait pouf. Quoi? Mais non, mais c'est pas... Ah, c'est un 5. Ah ouais, c'est un 5 là. Ok. Ah, c'est beaucoup mieux. Franchement, il a tout ça. Ouais, bah les fionnaires. Ah, voilà. C'est le truc avec l'enfant de là. Ok, oh my. Quand je t'ai dit que ça fait plus. Ah, ça commence à faire bien. 我在这儿就能感觉一点冷。Ok. Ok.
On a que de la merde. Oui, ce qu'on voit en Minecraft. En fait, toi, t'as rien donné. En fait, là, on est. C'est la place du VIP parce que. Mais toi voilà, ça va être bon, du sang. J'adore quand je les bonnes idées et c'est là, normalement l'écran il est bien bleu. Et c'est tellement horrible. Il devient bleu, t'es genre. Pourquoi? Ah, ça produit de la chaleur. Ouf. De agosto 2016, Ginebra. Arrête cette vidéo comme ça, elle est bien enregistrée. Si il y a plus de batterie, on va faire du Il va devenir super beau. Là, il est un peu haut. Ouais. Non, c'est pas... Et pour Viens pour toi. Va te quand je t'ai dit que ça fait mais il reste plus que 1%. Là, c'est 10 minutes. Ah, tu l'as téléphoné parce qu'il Je t'ai dit que ça fait beaucoup. Grandir, il va de cette taille jusqu'à là. Ça prend un peu de temps. Ah, ça